Bizden 11. Klass sağarılış kursları. Sizde mektepte tamamlaw bilen kutlayбыз. Sizge eli sizin aldygyda zor sınavlar tura. Ol birden devlet imtihanları. Ularda yaxşı bilip, yuqarı ballar alıp, özüňiz tilegen okuw yurtlaryna inegiňizi dileýiz. Sizge oňuşlar dileýiz. Maksatlarınızga erişirge, en birinci sizge hallyk, bäxit, turmuşyňyzda tik oňuşlar dileýiz. Kadirli balalar, häzir ülken agay, apay bolup bizge men şu aýtyp sizge öndeşirge ruhsat etdiňiz. Sizde mektep tamamlagyňyzdan, sizde hem siziň ata-äseleringizde mektep tamamlagyňyzdan ihlas köňülden kutlaýym. Hem de menin göz aldığında hemen de siz 1. klaska 22 bala bolup gelgeniňiz göz aldığında. Biz sizin bilen birge mangala sykdyk, konsertler hazırladyk. Sizin bilen gurkup dirilip kontrol işlerinde yazdym. Çünki ol menin de tekşiriwim boldy, özüm de tekşiriwim. Hem mektep ýyldary sizin ýürekleringizde bir ýyly usak bolup kalhın dip dileýim sizge. Çünki balasak bütdi dip aşykmagy. Özüňiziň köňüliňizde biz bütebizde balasaktan dip isigide kaldyk. Hem muna men mektepde bütkes okuwçylardy sagaralar da ontalar toý etirgen. Hem olay tugul eken. Biz sizi göz aldyna keltirip, nisik yaşaylar eken, ninde kisler eken başlarında mına göz aldyna keltirip. Şoğa siz bizi unutmagyz. Bizge belekegine bahala selamdary berip turugyz. Sındapda mına meniň balalar bumakandala mektepke kelemde her bir klasta bizden balak söyleyeyim. Okutucular şunday kızık kişiler bütün 20'den aşağı balanı menin balak söyleyiriz, bizden balak söyleyiriz. Şoğa biz mına yürekte orun alıp duraq. Şoğa bizi unutmagyz. Selamdaryňyzy ýeberip turugyz. Hem mana siz unikal. Siz bu unikal sıgarılış. Sizin handarınız da 20-20 sıgarılış. Şoğa siz bikte bursulga biri düşünmegiz durmuş ol hanaw. Bir gysynda mana oşu işte başkaram da tınys ýeşeýin dip turmuşda ýeşep bolmaý. Bir şoğa geldi yüreğinize isigide tutuğuz. Durmuş ol hanaw ekenen şoğa. Oşu sizin bıýylgy sıgarylşygy bu hanaw dip yüreğinize algyz. Belki ol edrek köňülsiz de, no belki edek azak, edrek hoňurak oşunyň neme mägnehin belki aňlarsyňyz. Bir nemele, mana eligi biz nasar tüýden hakda wagt ötkes biz anyň ýaxşy ýaklaryny görebiz. Şugala düşünkülüke birilmey ýaxşy ýaklaryny tabyrga özüňizge tabygyz. Hem özüňizge zor maksatlar koýup, sizin mana eli aldygyzda bütün işikler, bütün ýollar asyk. Hiç korkmaýgana şunda basyp, özüňizden küsüňizge ışanyp Hürmetli sıgarılış okuwçylary. Sizde gimnaziýany tamamlawga turganda kılgyzga attestat, dokument alıw könig bilen ihlas köňülden tebrikleýin. Iň täwsiratda sizge uly rahmet sözleri ýetkirge keler. Çünki globalleşdiriw zamanynda milli tillerge karata ihtibar kemigen zamanda sizde bilagine sithenmeýinse 1-nji sinifka rus mekdebin haylamay agara tek bizden gimnaziýaga ayak basdygy hem oşunda 11 ýyl boýu okanygy. Kimderdir
9 сыйныфты бүткәндән һуң башка урыннарга хайгалар, башка якка укырга китәләр. Һез дә башкортлыкка тугры калып, бында гимназиябызда укуыгызды дәвам иттегез. Һәм шулай ук башка мәктәпләрдән безгә килүчеләргә дә олы рәхмәт. Һезнең сыйныф күп яктары менән аерылып та торды. Кемдәрдер мәктәптә һәр байрамда йөзек кашы булды. Кемдәрдер конкурсларда, бәйгеләрдә, эзләнү эшләрендә катнашты. Һәм һезнең арагыздан, бары тик һезнең сыгарылыштан гына Мәскәүгә барып итеп, Елена, олы профессордар, галимдар алдында эзләнү эше менән сыгыш яһап, еңеү яулаһа, әләйсән 5-нче сыйныфтан алып Урал батырды ятлай, оны тулыһынса ятлап, Белорет тарихында, гимназия тарихында иң тәүге тулыһынса ятлаган укучы булды һәм призлы урындар яуланы. Нимәгә куандыра? Һез һәр кайгыгыз алдыгызга конкрет максаттар коеп, ышанычлы адымдар менән шул максаттарга бару юлындагыз. Мин һезгә шул юлыгыздан тайпылмайынса, үз урыныгызды был дөньяда, үз эшегезне табып, илебезгә, башкортларга кирәкле кешеләр булып сыгылыгызды теләр. Киләсәгегез балалар ышанычлы булһын. Һезнең яныгызда тугры достарыгыз, арка терәр тугандарыгыз булһын. Киләсәгегез иманлы, ышанычлы, уңышлы булһын. Достар булып ифемдә калганлыгы икән дигән уйга мин әйтер инем, класс укучылар барыгы ипле, тыныс, тырыш, биргән һүзләрен үтәгән балалар, характерлы, максатлы балалар булып ифемдә калырыгыз. Шул ук вакытта шаянлыкта бик шаян гына класста дип әйтер инем. Шаянлыкты уйлаһам, иң беренче һезнең дәрес башлангач та нык итеп ишекте кагып, Ринат менән Асландан килеп инүе исә калыр, әлбәттә, һәм улар инергә мөмкинме дип кенә әйтә түгел, акылларында якын тирәннән алган булочкалармы, нимәләр, алыктар тотып килеп инүләре әлбәттә истә калыр. Ринаттың мәктәп участкаһында эшләгәндәге һандырган көрәктәренең ханы ла истә калыр әлбәттә. Кызлар, тырыш кызлар, Элинаның Мәскәүдә, хәтлем профессордар алдында, илебезнең иң беренче университетындагы сыгыштары, уның котлауга, уны нитикле матур итеп котлаулары ла истә каласак. Эзләнү өчен материалдар йыйып, Ләйсәндең безнең изге иремелгә күтәрелүе истә калыр. Шундый зур ердә сыгыш яһаулары барыһы ла истә калыр. Класс укучыларына, сыгырыш укучыларына алдагы тормышка зур кыю максаттар куеп, шул максаттарны тормышка ашырып, тырышып, үзегезнең максатыгызга хыянат итмәүегезне, артабанда зур ерләрдә йөрүегезне, шатланып, куанып, тормыштың матурлыгын тоеп, һәр бер көнегезгә канәгать булып, матур итеп яшәүегезне, үзегезнең урындарыгызны табуыгызны теләп калам. Сыгарылыш укучылары, һезне мәктәпте тәмамлауыгыз менән ысын күңелдән котлайм. Һезгә алдагы тормышыгызда уңыштар теләйм. Бәхетле, тәүфиклы булыгыз. Тик китаптан айрылмагыз. Хөрмәтле сыгарылыш укучылары, быел һезнең бик катмарлы ел булһа ла, барыбер да күңелле төшенкеле генә бирелмәй, яхшы гына итеп укуды беттегез. Ә мин һезгә инде ак юлдар теләйм. Бүтән куелган максаттарыгызга ирешүегезне теләйм. Һәм иң беренче кешелекле булып калыгыз. Һәм кайда гына йөрмәһәгез дә патриот булыгыз. Мин тарих укытучысы буларак һезгә шуны теләгем килә. Патриот булһагыз, кеше булып калһагыз, һездән дә яхшы кеше булмас. Мин һезне бик-бик хагынырмын һәм бик һезне яратканымды әйтеп калайм дим.
Һау булыгыз балыкай. Һеҙҙе ҡайнар ҡотлайым. Мына уже 11 йыл уҡыу ваҡытлы үтеп китте бит инде. Һеҙҙең менән эшләп бик күңелле булды. Айырыуса мына волонтер организациясында йөрөгән балалар менән ошо эште ташламаҫһығыҙ тип уйлайым. Артабанда ҡайҙа ғына уҡып йөрөһәгеҙ ҙә, хоть әйтәйек мына БГМУ булһынмы, бәлки бер икенсе университетме, шул университеттарда ла волонтерлыҡ эшен. Хәйерле көн балалар. Мин һеҙҙе байрамығыҙ менән ҡотлайым. Һеҙгә бәхет, һаулыҡ, мөхәббәт теләйем. Һеҙҙе Аллаһ үҙе һаҡлаһын. Ҡәҙерле балалар, һеҙҙе гимназияны тамамлауығыҙ менән ҡотлайым. Һеҙҙең алда киң юлдар асыла. Кем булырығыҙҙы, ни менән шөғөлләнерегеҙҙе үҙегеҙ хәл итәсәкһегеҙ. Һайланған юлдарығыҙ уңышлы булһын. Бар хыялдарығыҙҙы тормошҡа ашыуын теләйем. Иң мөһиме, һаулығығыҙҙы һаҡлағыҙ. Бөйөк грек философы Сократ әйтеүенсә, һаулыҡ бөтәһен дә алмаштыра алмай. Әммә сәләмәт булмаһаҡ бер ни ҙә түгел. Тормош һеҙгә әленән үк яңы һынауҙар әҙерләгән. Быйыл хатта дәүләт имтихандары ла яңы форматта үтәсәк. Ләкин һеҙ ошо һынауҙарға бирешмәҫһегеҙ дип ышанам. Һәм уңышлы ғына имтихандарығыҙҙы тапшырып, яңы уҡыу йорттарына кереп китерһегеҙ дип уйлайым. Гимназиябыҙҙа алған белемдәрегеҙ һеҙгә киләсәктә киң ишектәре асһын, оло бейеклектәргә үрләргә, тормош юлынан ышаныслы атларға ярҙам итһен. Һеҙгә барығыҙға ла оло бәхет, ҡуйған маҡсаттарығыҙға ирешергә яҙһын Алла бирһә. Һәм барлыҡ хыялдарығыҙ тормошҡа ашһын, ҡояш кеүек балҡып йәшәгеҙ, бирешмәгеҙ, аҡ юл һеҙгә. Ҡәҙерле сығарылыш уҡыусылары, теләктәрегеҙ ҡабул булһын. Һайлаған профессияларығыҙҙы алып, тормош юлында ҡаршы елдәргә ҡаршы тороп, артабанда үҙ юлдарығыҙҙы табырға теләйем. Кеше ғүмере мәктәп юлы аша моңлы бер йыр кеүек һуҙыла. Белем һуҡмаҡтарын йыра-йыра, киләсәккә юлы һыҙыла. Ҡәҙерле 11 класс уҡыусылары, һеҙҙең һәр берегеҙгә беҙҙең көсөбөҙ, һәләтебеҙ, педагогик эҙләнеү табыштарыбыҙ һалынған. Һеҙҙең бәләкәй генә еңеүегеҙ беҙгә көс һәм дәрт өҫтәй торғайны, ә хаталарығыҙ уйға һала ине. Мин һеҙҙе берҙәм, егәрле, тырыш, дәртле ҡыҙ һәм егеттәр тип беләм. Артабанда шулай ҡалыуығыҙҙы ышанам. Һәр берегеҙ тормошта үҙ юлын, бәхетен табыр, матур ғаиләләр ҡорор, илебеҙҙең, халҡыбыҙҙың, ата-әсәләрегеҙҙең терәге булырһығыҙ тип ышанам. Имтихандарығыҙҙы уңышлы үтеп, күңелегеҙгә, хәләтегеҙгә яҡын юғары йортона инеүегеҙҙе теләйем. Гимназияла алған төп белемегеҙ һеҙҙе тормоштоң иң яҡты үрҙәренә алып менһен. Мәктәптә уҡыған йылдар беҙҙең алтын баласаҡ, иң яҡты иҫтәлек булып ғүмергә ҡаласаҡ. Киләсәктә гимназиябыҙҙы онотмайыҡ, осрашып торайыҡ. Аҡ юл һеҙгә, уҡыусыларым, яңы асыштар, еңеүҙәр һәм уңыштар теләйем.